Sheikh Ismail Dɛɛra sɛɛ gaf ninga sẽn dag sarsa depuis yʋʋm piig la zaka sak ninga b sẽn boond tɩ Mozẽ tẽnga waoogrã tẽn-laagã pʋgẽ wã. Yɩ dimanche zuo wã kiuug rasem a naase yʋʋm 321 la sheeka rɩk Sahihu Muslima a yaoolem hadiis rãmba na n wɛgs n taas zãma ninga sẽn yit waoogrg we-vɩɩs a naasã fãa gilli la tẽm sẽn pẽ waoodgo dimaas raar fãa la a sar sẽn wat n ta wat n kelgd waazo wã. La nan tɩ sheeka pa rɩk gaf kãngã l'an 2004 n tall n tɩ tãag l'an 2009 yɩ Imam Malik Muwata wa la sheeka rag n deng n wɛgse n kõ kelgdba. La Sahihu Muslima loogr poore yaa gaf bʋgo la sheeka na n dɩke leb n yaa ra-bʋre na n yɛɛ pipi zĩndga bɩ tɩ paam vẽenem ne Sheikh Ismail Dɛɛra menga. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ra ned pɛgda Wẽnnaam la d sall nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam. Dãn wilgdame tɩ rũnnã le 4 juillet 2021, Wẽnnaam yʋlsame tɩ d sẽn da sɩng Sahihu Muslima le 19 avril 2009 rãn yʋʋm piig la yi. Wẽnnaam yolsame tɩ rũnnã la d pidsẽ tɩ d pʋʋsd Wẽnnaam barka tɩ yaa Wẽnnaam yolsgo, Wẽnnaam la d pʋʋsd bark rẽenem, Wẽnnaam la d pʋʋsd bark yaoolo. Sãn na n gese yʋʋm piig la yiibu sã yaa zamaana yõor woglem pʋga a yaa bilfu, la sã ãdem-biig yõor woglem pʋga a yaa bũmb n ning sẽn yaa wʋsgo. Dãn tʋʋm sã n tõog n dɩk zamaan wook woto ãdem-biig yõor woglmã pʋga yaa tɩ d pʋʋs Wẽnnaam barka ne Wẽnnaam sẽn yolse n kõ fo mengã yĩs laafɩ tɩ wakat la wakat fãa dimaasa bɩ tõe n wa seg fma biisã n dɩk Wẽnnaam sẽn pʋɩ n kõ foom n taasba la Wẽnnaam leb n gãlg tɩ zamaan tar laafɩ tɩ zu-loees pa wa gɩdge wã fãa yɛl d sẽn sõm n pɛg Wẽnnaam barka. Dãn dũnna tõnd pʋʋsda Wẽnnaam bark n soeesdba la d kot tɩ b kell n paasd neema la b paasd gũudum la b kell n paasd sõngre tɩ tõnd me sẽn ket n be vɩɩm pʋga bɩ Wẽnnaam kell n sõng tɩ d yalse ne bãmb dĩinã sõgendgo la bãmb dĩinã wilgre bãmb Wẽnnaam sẽn pʋɩ n kõdo. Wilgdame tɩ d sẽn sɩng korengã 2004 d deng n sɩnga ne Muwatta al Imam Malik. Dãn ned karema gaf kãnga wa yʋʋm a nu n wels sẽn bɩ a pʋgẽ wã. Rẽ loogr yẽ sẽn wa n sɛmsã la d yaool n dɩk Sahihu Muslima ne sẽn mik tɩ yaa hadiis gaf rãmba. Muwatta yaa hadiisa, Sahihu Muslima hadiisa. Hadiis rãmbã me n welsd dĩinã yɛla. Alqur'ana waame n gom mum-mumã tɩ hadiis rãmbã wa wels masã n wilg tũudmã yɛla la a wilg zʋg n ninsb lis-raoongã sẽn wãne la a wilg halale la a wilg haram la sẽn sakd la ka sakde. Rãn lislaam yel n tɩ fo tõog n fasem f dĩinã n paam vẽenemã pʋgẽ rãn name tɩ fo ges nabiyaamã hadiis rãmbã. Rãn dẽ n kɩt tɩ hal zamaan wooko moẽmbã maanda nadg pãnga ne sẽn be hadiisã gas rãmb pʋga na rek n taas nebã. Rãnd yaa yam yãkr kãng me n kɩt tɩ tõnd me yãk yam tɩ yaa hadiisã gas rãmb la d welsda sɛ Muwatta ye kẽ Imam Muslim tɩ Wẽnnaam sãn sakd sẽn sɛ rũnã d pʋlmame tɩ Wẽnnaam sãn wogl yõor n basd yĩs laafɩ uto kiuurã sẽn pis la a yis n wate n na n leb n sɩnga Sahihul Bukhari n leb n gũ yẽ me sɛɛbo tɩ Wẽnnaam sãn sake. Zu-loees pa zĩnnã pʋgẽ sẽn tõe n togse d pɛgda Wẽnnaam wʋsgo. Wilgdame tɩ Wẽnnaam yolsda wakat la wakat fãa gill ka pe n kõ tɩ tõogo tɩ d wat n dɩkd n taasda. D ma biis nins me sẽn be ka sẽn yaa organisation rãmba bãmb me yaa wakat la wakat fãa tɩ dimaas raar sẽn sɩng yibeoogẽ b wat n malga zĩigã, malga pĩ, malga goeelse, malga mikro rãmba n na ree lislaamã. Alhamdulillah, dãn kɩtame tɩ zu-loees ka bɩ a pʋgẽ sẽn tõe n togs kɔa yaa Wẽnnaam pẽk bala. Alhamdulillah, d pɛgda Wẽnnaam la d sall nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam. Wilgdame fo sãn karme tɩ Wẽnnaam lok foom bãngre sẽn be ne foom yaa fo rek bãngrã n taase la taasgã me yɩ ning ninga sẽn zemse. Wilgdame tɩ fo sãn dat n boole rãndame tɩ fo baoola fõgne ne dĩinã sẽn gãlg to-to wã la alqur'ana sẽn wilg to-to wã la nabiyaamã sũnna sẽn wilg to-to wã. Yẽ la fo taas nebã sẽn be qur'ana pʋga n taas nebã sẽn be nabiyaamã alayhi salatu wasalam goamã pʋga taasg ning sẽn zemse. Yãmb na n mikame tɩ rũnnã na n mikame tɩ neb sãnda b wẽlemda da'awa wa n yɛɛ nengẽ wã. Da'awa sẽn wat n lebg tʋya yẽ pa da'awa ye, da'awa sẽn wat n lebg neb paoore yẽ pa da'awa ye, da'awa sẽn wat n lebg wa tɛɛtr buudu la laad buudu yẽ fãa gill kɛpɩ ka be da'awa maana pʋgẽ ye. Da'awa yaa Wẽnd n yeele, yaa tʋm-tʋʋmã n yeele, yaa bãngdbã sẽn wels dĩinã to-to t'a zems ne hikma yẽna la da'awa. Dãn tõnd sã n dat n boond nebã bɩ d bool b ne no-kẽnd sõng woto tɩ Wẽnnaam sẽn bʋta soab na n kãnega kãnegdame ne ning Wẽnd sẽn leb n ka bʋ Wẽnd pa reka geoolgã n dogl taasdba ye yemsã fãa a taasdb wa kelgdb fãa geoolgã bee ne Wẽnd tɩ Wẽnnaam na n geel b alkiyoom daar. Rãnd sẽn be ne tõnd yaa taasga la sak tɩ reega yẽ yaa Wẽnnaam sẽn wa n yol sẽn yalga soab yõ wã sãn deegd. Rãnd fo menga taas taasg ning sẽn zemse n nadg pãng n yɩlg a nia ne taasgã na zemse la s zã wa tʋg n dɩk yɛla taaba la fo meng yũ yam leed yɛla la fo menga raabo n na n kẽes da'wa wã pʋga tẽ sãamna da'wa wã a lebd yɩ sabab tɩ fo paam yelle ne Wẽnde. Alhamdulillah, pɛgda Wẽnnaam la d sall nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam. Wilgdame tɩ mor yĩn wɩsgre yaa karen-biis yĩn wɩsgre karen-biis sãn tar yĩn wɩsgre mora paamda yĩn wɩsgre sãn mik tɩ karen-biisã meng tara raab n data aye yaams ka be ne mora ye. Dãn kɩtame tɩ tõnd pʋʋsd zãma wã ne sẽn mik tɩ dimaas raar fãa tõnd wat n taame mik tɩ karen-biisã renga tõnd taoore minit rãmb ka tɛka n zĩ n gũude dãn sã n na n gese yʋʋm 16 a yaa bũmb sẽn wogl wat sẽn gomda la wakat fãa. Alhamdulillah, d mikdame tɩ karen-biisã bãmb me sɩd yɛsame n yi sags toor-toore nina sẽn yit ne ka wã sẽn zãr ka be sẽn makde la a menga tara yõ-beedo sãnda me sẽn da tõe n wa la sabab rãmb yĩngã pa le tõe n wa la paamame tɩ yãmba rekdba sẽn dɩkd n yiisd wã b be b zagsẽ n kelgd la b kelg television rãmbã pʋgã la b maan doose dãn fãa gill kɛpe yaa Wẽnnaam bark pʋʋsg tɩ tõnd maan doos n kõt kelgdba la dee tɩ b kell n nadg pãng tɩ wakat la wakat fãa bɩ b yɛsẽ tɩ bala zĩ bãmba buuda wa d mabiiga Sheikh Abdulaziz Koan sẽn da gomna yaa Wẽnnaam sẽn yɛr zĩig ninsba yaa zĩig nins fo sẽn zĩnd n paam yel-sõmde n zĩnd n yiki ne daraja sẽn zẽke tɩ b rek f yʋʋra n moon n togs malɛk rãmba ne fo sẽn zĩnd n maan sogle n kelg Wẽnd sẽn data la a tʋm-tʋʋmã sẽn data. Korongã loogr poore d lagm n paama magilsa nin-kʋd-kʋda n dag n sɩng n be be n kelgdẽ tɩ b wingd tõndo b sũ-noogr koeese. Alhamdulillah rabbil alamin, summa salatu wa salamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallam. Pɛga wẽnde Wẽnnaam pẽgrã poore sala nabiya Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Rẽ poore d pʋʋda Wẽnnaam bark pʋsgo n Wẽnnaam maan segl sõngo tɩ d wa paam taab zaabra na n pids muslima yʋʋma wa b sẽn togs to-to wã la wilgame tɩ organisation rãmb tara taoor dãmba la yãmb me wa n lingame n bala tɩ d la n sõs la pipi pʋʋsda Wẽnnaam baraka bʋʋm na sẽn sɩd na n sɩnga yʋʋm 16 rãndã wã pipi organisation wã taoor dãmba yaa saka rãmb menga yaa misrã rãmb menga bãmb zoen dãmba b nin-kẽemse b limaamse bãmb n yit ka n tʋt pĩ wã bãmb n yit ka n manegd zĩigã hal tuska modg sẽn na n sɩng korẽnka. Donc yaa saka rãmb meng la pipi organisation wã rãmba tɩ sẽn be b kɩrenga yaool n wat n paasdẽ tɩ Alaji Amad Zũngrã dãmba ne poorẽ dãmb Jibla limaam dãmba la Yisa kõmpɔg dãmba be la tõnd me rolla pʋkaane yaa sonorisation wã la tõnd n geta la yaa wat karen-saambã sẽn da yɛs ka masmasã wã sɩda hakɩɩka b sɩd pɛɛra dĩinã yell sẽn sɩd zãra mõrã meng sẽn wa n karem n sɛ na n sik ka wã tõnd na n sɩng ka wã rɩ tɩ bũmb-baafɩ ka be la mõrã meng siga Égypte ne a micro la ampli rãmba tɩ tõnd na n deng n sɩng bãmb ampli wã ne micro wã na n utiliser kaane tɩ b na n sɩng korenga yaool n pʋg masã tɩ tõnd yaool na wa sɩng ampli rãmb paoongo micro rãmb paoongo. Donc kɩtame tɩ d karen-saambã d goamã d sã n na yɩ wʋsg d wat n yõsame d goamã na n yɩ koɛɛ-koɛɛga tɩ d na taabã maana karen-saambã doaaga tɩ Wẽnna wogl b yõorã paas b laafɩ paas b buud fãa zãng kɛpɩ la paas lislaamã fãa gil kɛpɩ tɩ sẽn dogd kam ninga wã wa yɩɩd bãmb n wa maan tɩ yɩɩd bãmba ka ne tʋʋmdã tõnd rolla pʋgẽ yẽ yaa bõnd micro rãmbã yelle tõnd me ka zãmsa ye tõnd me wa n zãmsa la ka bala ned sẽn na taab n tʋm ne paas tũud n taase tɩ na taaba la saka rãmb wã sẽn gomda bãmb n yɩ pipi kaane tɩ zaabre pĩna ra zafar poore la d pʋʋs zafara la d kell n yi n tɩ pĩ wã n maneg fãa zãng kɛpɩ tɩ la sara poore tɩ karen-saambã yaool n wa. Donc d pʋʋra fãa gil kɛpɩ baraka ne nin-kẽemsa d baaba rãmbã sẽn yɛs woto wã limaam dãmbã bãmb la saka limaam kaane hal depuis yʋʋm 16 wã bãmb me sẽn yɛs ka wã ba wakat baa ye sãn ka b tɔga sore beeka. Donc d naad taab n pʋʋr organisa tɛɛ dãmbã fãa gil kɛpɩ ne zoen dãmb sẽn le wa paas rũndã rũndã hal n tar yĩn wɩsgre hal n tʋm tʋʋmã sã tɩ yaa sõma tɩ wʋsg fãa meng masã me paam pemsem n vʋʋde. Donc goamã na n tɛka koɛɛla da wa goma yõse tɩ yaa lingre tõnd me ka mi goamã wʋsg wotone wẽna maan segr sõngo inshallah. Alaji Kabore Isaka tõnd yaa Wẽnnaam bark pʋʋsg bala tõnd n sɩng ne wã tɩ zĩ misre sɛɛga al tãag rũnnã ãn pa ka laafɩ dimaas fãa d be ãn pa so-pa dimaas fãa d be dimaas fãa be pʋʋs Wẽnnaam bark ãn bao rasma sɩm ã wa bas kareng woto tɩ d babsda yiri n sõsda tɩ a gisd wa yaa baaba bala tõnd yaa baaba tõnd ne baaba zĩnd n taab raabã a me na n be kareng woto pʋʋs Wẽnnaam bark Wẽnna wolga yõore Wẽnna loka bõn-dogre ka tẽ n wombe tõnd menga n be zĩig ninga tõnd yaa sũ-to rãmb bala karengã kʋʋl sũya bala fo sẽn da tar yell ning n pa miime fo yãa laka. Fo datr bũ ning n pa tõe n gãanda fo yãa wʋg soka dagsã yɛla yaa boto ka yãmb kambã sẽn yaa y kambã yɛla yaa boto yõ wã tõnd pa tõe n gʋm tõnd kotdame ne baas neer fo tɩ wãna tõnd ne a baaba zĩnd rãk wã yaa karen-biig wã n tãag rũnnã wã nama tẽngã baaba yĩnga a kell n gada tõnd tɩ yaa wa baaba rãmba sẽn tã n taa zakẽ wã yaa nin-kẽema a baooda zĩig maka d zĩnd n taaba yẽ zãmaamã d maanem sã yɩɩmdu al n tɩ saa tõnd yika tũ taaba tũ taab lesg sika yõ pa tõe n gom sã sã zĩ n gomd yɛla wã fo sẽn tõog n yã tɩ f nif yã tɩ maan tɩ bũmb pa tar pẽgda Wẽnde a bala neb n be n kẽng n wa tɩ b sã wa togsda a yiimã yel ka bs leb n dat n kẽnga la tõoga sã n gaara na bala a pʋʋs Wẽnnaam bala zãada tõnd wa baar wala. Yʋʋre Koanda Abdurahman pipi na deng n pʋʋsa yãmba neb nins b sẽn dɩkd b yɛlã tɩ taasd zãma wã ad yaa n sɩng modã pʋʋsgo tɩ y miime tɩ sã yaa ne modã tõnd nengẽ tõnd ka tar goame tõnd yaa Wẽnnaam bark pʋʋsgo miime tɩ modã sɩnga ne tõnd ka tɩ nan ka kẽng korengẽ tɩ Wẽnnaam sõnge t'a tɩ karem wa le lebg n pa ne tõnd ka rẽnd tõnd pʋʋsda modã bark pʋʋsgo kʋt Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam waoogla yõore a sãn dog bũ ninga Wẽnnaam maan barka rẽnd tõnd sẽn wʋm bũ nin-ka wã kota Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam kõ tõogo tɩ dɩk n tʋme rẽnd tõnd ka tar goam wʋsg. Oui, moi je m'appelle Néa Issa, je suis un professeur de français au lycée de Bazoulé. Bazoulé, ça relève de Tanganda Souri. Alhamdulillah Rabbil Alamin, wa salatu wa salam ala Rasulullah. Et pour moi personnellement, c'est une joie immense parce que j'ai commencé à suivre le cheikh depuis 2004, quand j'étais toujours à l'université. Et je demandais à Dieu, même si je gagne un travail, que Dieu me permette d'être à côté et pouvoir suivre toujours les dates du cheikh. Alhamdulillah, quand j'ai eu mon travail, on m'a affecté tout juste à Tanganda Souri depuis 2007. Et 2007 jusqu'à l'heure où je suis, il ne se passe un seul dimanche sans que je ne sois là. Si je ne suis pas là, c'est peut-être un programme de calendrier. Tous les soirs de dimanche, je suis présent, alhamdulillah. Ce que j'ai recueilli du cheikh, d'abord même de son comportement, il faut dire c'est un homme public. Un homme public, ça veut dire quoi? C'est quelqu'un qui peut recueillir et mettre les gens ensemble. C'est un homme solidaire, un homme sociétaire. Donc ça d'abord, ça m'a impressionné. Ensuite, ce que nous venons recevoir ici, ça m'a permis moralement de me former et d'être en présence chaque jour avec mes élèves. Et les élèves qui me suivent depuis Tangana pour venir ici, on ne peut même pas les dénombrer. Et on ne peut pas les dénombrer. Il y a des frères qui viennent, il y a des élèves que moi-même je motive à venir. Tout simplement parce que ce que je gagne ici, ça m'a permis de me former moralement, islamiquement, et ce que j'ai gagné depuis 2004 jusqu'à aujourd'hui, je ne peux pas l'estimer. Ce que je peux dire seulement, que Dieu donne la santé au cheikh, et surtout vous les journalistes, c'est un élément très important. Parce qu'aujourd'hui, l'information qu'on véhicule, il y a des gens qui sont prêts à donner la fausse information. Mais ce que vous faites est un travail que Dieu seul pourra vous remercier. C'est un travail islamique, c'est un travail qui va dans la ligne droite de l'information, une information correcte. Donc pour ce soir, je suis vraiment ému, je suis satisfait parce que cette religion, si on n'est pas de la religion, il faut commencer à pleurer parce que c'est une religion parfaite.